an affiliated community FM station to Edis Broadcast Group Incorporated, broadcasting live from Catarman, Northern Samar, DYTJ-FM, Radyo Pilipinas, ang radyo ng bawat Pilipino. Aton ini! Ikuri nga galintag an runway san Catarman. Damo ak hinumduman nga di ko malilimtan. Sa akon pamasyada, doon ko nakita, doon ko nakilala an akon hinigugma. Runway, kaupay pamasyadahan, kay kapresko san hangin, kay ligid san kadagatan. Runway, an runway san Catarman, diri ko malilimtan, bisan san-o pa man. Kon ako nagsasayuan, sa runway akon kadtuan, akon mga problema, doon ko nalilimtan. Kapresko san hangin, tambal sa kagul-anan, an runway sa Catarman, di ko malilimtan. Runway, kaupay pamasyadahan, kay kapresko san hangin, kay ligid san kadagatan. Runway, an runway san Catarman, diri ko malilimtan, bisan san-o pa man. An aton oras, alas 8:23 na san gabii. Maupay nga gabii, Katarmananon. Maupay nga gabii nga namamati pirmi sini nga estasyon sa 106.1 Radyo Pilipinas, ang radyo ng bawat Pinoy. Aton ini. Kumusta man yana an iyo kagabihon? Maupay nga gabii. Ngan maupay nga gabii gihapon, mga buro-barangay dinhi sa, ano, sa Catarman, an 55 barangays. Maupay nga gabii, kumusta? Kumusta man yana an iyo kagabihon? Adi na la it ini nga programa nga makahatag, nga makakalibang san iyo man yana kagabihon, ha? An Tingog sa Kagabihon. Ngan an iyo gihapon ginkaupod sini nga programa, si DJ Maps. Oo. Sa runway akon kadtuan. Akon mga Op, di naman ak niyo, tubtob la kita alas 10, ha? Nagtikang na kita mga alas 8:20 kay naman pala si Pastor Kuya Ed. Sa kanya may nagmamahal nga programa. An runway sa Catarman. Ngan maupay nga patron. Human gihapon an patron sa Bobon. Oo. Runway. Ay, ni ba sini yana adto pa? Iyo na mga hangover. Di ba, dundun naman, ah? Maupay nga gabi, Bubuhanon. Ka? Maupay na la nga paton sa iyo ngatanan dida. Ngada ngan mga Bubuhanon nga dida mismo sa Bubon, ha? Ito mga nagnamaton man, maupay nga gabi gihapon. Ay, may pasegunda ba ito niya pag-uli? May mga dara. May mga Sharon Cuneta. Maupay la sa may dara. Makaluoy ito wara. Pero maupay gad gihapon ito. Makikaon ka la. Pero tagan ka ngani pagkaon. Yeah. Diak, masuya naman la iton, diak gad siton. Ano, ito sulupin dida. Yung pa dida bakante nga sulupin. Pakipot-kipot pa. Basi siguro nga diri naruyag magdara. Balitaw man. May dara-dara na nga bag. Sa akon pamasyada. Pero simple, pero rock. Kaya maupay nga gabi, ha. Labi la gud an aton senior citizens didi, ha, sa Catarman. An sa Northern Samar gihapon, ha. Maupay na la nga gabi sa iyo ngatanan. Kumusta? Ini para man la ini sa iyo, ha, nga mga kanta nga angay gud pamatian yana nga gabi, ha? Kaya maupay na la nga gabi sa iyo ngatanan. Kay ligid san kadagatan. Ngan live na live kita sana sa live stream sa aking Facebook page, kan Murphy Doriana o DJ Map. Live na live tayo dyan, ha, mga kaibigan. Pwede nyo i-like at saka i-share. Oo. Walang bayad. Paki-share. At saka sa Tigyos Radio Broadcasting Station. Oo. Live na live din tayo dyan. Oo. Para yung mga kaibigan natin dyan sa, ano, sa ibang bansa, taga Northern Samar, saan man sulok dito sa ating sa Visayas, ano, sa Northern Samar, para mapanood nila ang mga nangyayari dito sa ating sa Samar, di ba? Mayroon palang FM dito sa Catarman na masasabi nila, di ba? Oo, mayroon. Sa 106.1, Radyo Pilipinas pala, ah. Oo, mayroon. Runway, kaupay pamasyadahan. At mayroon din kami dito text line number, ah. Ang numero sa Smart, ah. 0949-952-9549. O, pwede kayo dyan mag-text or tumawag. Oo. At saka sa TM naman or Globe, 0953-705-1244. Yan ang mga numero namin dito sa 106.1 Radyo Pilipinas. Bisan san-o pa man. At batiin na natin yung mga nagparamdam sa ating programa. Lalong-lalo na kay, hello, Dondon Ramada, Constancio Dondon Ramada sa Barangay Dalagit. Uy, aksangkay man ini. Gwapo ini. Namaturog ka, Dondon? Oy, o si naglababo pa si Jackie Goy. Good evening, Jackie Goy. Nangunguna, naglababok. Tapos mga gwapo. Oh, magandang gabi din kay Margie Chiba de Loreno. Oo. Magandang gabi. Oh, good evening. Thank you for watching. Margie Chiba de Loreno at saka Jackie Goy and Dondon Ramada. Thank you for watching. Sabi pa ni Margie Chiba de Loreno, "Good evening, DJ Maps." Good evening din sa iyo, ha, Margie. Thank you, ha. Nandiyan ka parati sa 106.1 Radyo Pilipinas. At saka magandang gabi din kay Florita Calipis de Luna. Oh, magandang gabi, Florita Calipis de Luna. Oh, kumusta? At saka magandang gabi din kay Marlon Humadyaw. Uy, ak sangkay nga security guard dyan sa central office sa DepEd. Oo. O, sabi niya, "Good evening, DJ Maps. Adi na liwat ak namamati sa imo programa bisan mainit an panahon didi sa akon duty." Aw, pag-init la dida. Mapaso gud man yana an panahon, ano? Sige, salamat, ha, Marlon Humadyaw. Diyan sa Maynila. Okay, sabi pa, oh, si Jackie Goy, sabi pa ni Jackie Goy, "Happy evening, pa-shout out daw kan Sebastian Pablo Goy Ulitan na namamati sa im yana didi sa Barangay Baybay." Oy, shout out kay Sebastian, ha? Sebastian Pablo Goy Ulitan. Oh, maupay nga gab-i sa im, Pablo. Ada ka ngayan sa Barangay Baybay, ha? Kumusta? Oh, yana ako lat sangkay, si Cox. Si Cox sa Basarte Dos Manos. Si Carlo, wow, gwapo na ini, ha. Ako na ini sangkay, ha. Dida nagtatrabaho sa Sangguniang Bayan sa Catarman. Oo, Cox, sabi ni Cox Basarte Dos Manos, "Maupay nga gab-i, DJ Maps." Oh, maupay nga gab-i sa im, ha. Oo, thank you for watching, Cox. Salamat, ha. Thank you. At saka magandang gabi din kay Drew Samantha Chavez. Oo. Oh, magandang gabi sa im, Drew Samantha Chavez. Thank you for watching and good evening. Maupay nga gabi. Oo. Doon ko nakilala. Oo, sabi pa ni kuan, "Evening po." Okay, thank you, ha. Hindi ko mabasa yung pangalan mo, eh. Arabiana? Arabiano ba yan? Oo. At saka, magandang gabi din kay Jose Isaias. Hello, Isaias. Kumusta? Ako na ini sangkay si Jose Isaias. Oh, good evening. Thank you for watching, ha. Kay ligid san kadagatan. At saka magandang gabi din kay Eldin Udang Cardenas. Wow, sangkay. Thank you, Eldin, ha. Udang Cardenas, thank you for watching sa kay DJ Maps programa, ha. Thank you, ha. At sabi pa ni Marjet Chiba de Loreno, "Good evening, shout out sa ak tatay, Narding og bugto si Jex Leonard de Loreno. Og sa ak siblings na sa Barangay Epel-Epel. Watching from Kyoto, Japan." Oy, maupay nga gabi dida sa Barangay Epel-Epel, oo. Thank you, ha, lalong-lalo na kay Tatay Narding. Tapos sa bugto pa ni Margie, si Jex Leonard de Loreno. Ug sa ak sibling, ha? O, sa Barangay Epel-Epel. Thank you. Maupay nga gabi din sa Barangay Epel-Epel, ha? An labi na gud kan Kapitana Bibar. Oo, si Kapitana Bibar nga mahusay liwat, eh, oo. Maupay nga gabi din sa Barangay Epel-Epel, lalong-lalo na mga De Lorenos family. Kay ligid san kadagatan. Okay, si Manching De Loreno. Magandang gabi, Manching De Loreno. Sabi pa niya, maupay nga patron ngadto sa akon sangkay nga si Anel Balido ngan Balido family. Oh, maupay nga patron kon dida sa mga Balido family. Kay Anel Balido ngan sa mga Balido family. Oo, sabi ni Mansing De Loreno. Thank you, Mansing De Loreno. Thank you, ha. Thank you for watching. At saka magandang gabi kay Emiko Chiba. Oo, nandun sa Japan. Oo. At saka magandang gabi din kay Maria Laksarom. Oh, maupay nga gabi sa iyo. Kay Maria Laksarom. Thank you, ha. Si Kagawad sa Barangay Nara, si Maria Laksarom. Kaupay pamasyada. At magandang gabi din kay Florita Calipis de Luna. Okay. Sabi pa niya, shout out man didi sa adi si Pipit ngan Nika, sira Payit to abot pala. Salamat din, abot ka pala kam didi sa Catarman. Mao ba? Naabot pa la tingali. Adi na kamo man-flirt sa kuan, sa Catarman. Kamo nira Payet ngan si Payet ngan Nika. Oo, adi na gud man sa Catarman, ada kara Nika balay sa Evangelista family. Maupay nga gab-i dida sa mga Evangelista family liwat, ha, sa Barangay Nara. Oo, kan Nika, kan, oo, sino pa? Oh, basta mga Evangelista family. Okay, sabi pa ni, pwede po pa-shout out kay Bibi Asamar. Ada sa Dangkalan. Salamat, Kuya Maps. Oy. Maupay nga gab-i kuno. Shout out dida kay Bibi Asamar. Dida sa, ada kuno sa Dangkalan. Barangay Dangkalan, oo. Oo, sa may Bubon siguro, ano? Sabi pa, "Salamat, Kuya Maps." Thank you, ah. At saka magandang gabi din kay Susan Cornico is watching. Susan, magandang gabi. Thank you, thank you, ah. Hello, thank you. At sabi pa ni Susan Cornico, "Maupay nga gab-i sa mga taga Catarman." Maupay nga gab-i kuno sa mga taga Catarman, sabi ni Susan Cornico. Oo. Okay, Susan, thank you, ha. At saka magandang gabi din kay DC Dorian Nasmin is watching. Thank you, Mana DC, ha. Doon ko nakilala. At saka sabi pa ni DC Dorian Nasmin, "Gabi, paki-greet kan Emanoy Naldo. Happy birthday, Augustine." Ay, wow, ba, damo gud ba nagbe-birthday yana nga Augustine, ha? Kadamo, oo, kadamo. Sige, magpatukar kita. Taud-taud, ha, sa naton, daan na punta dayon. Kuan. Sige, magpatukar kita niyan, taud-taud, ano? Oo. At saka magandang gabi din kay Roy Villanueva, ha? Thank you, Roy, ha? Saka magandang gabi din. Hello kay Drew Samantha Chavez. Sabi niya, "DJ Maps, pa-shout out po sa family, Manson family, Dimakiling at Gonzaga family. Pajarito po, Pajarito, salamat po." Oh. Okay, magandang gabi daw. Shout out sa mga Manson family, Dimakiling at Gonzaga family, Pajarito sa, okay, family. Thank you. Thank you, Drew Samantha Chavez, ha, sa pagbati. Thank you. Di ko malilimtan. At hello kay Roy Villanueva, sabi pa ni Roy Villanueva, "Shout out sa ak tatay nga birthday yana." Ama, damo, damo magbe-birthday yana. Oo, kaupay la, no? Oo. Kay ligid san kadagatan. Runway, an runway. Okay, sabi pa ni Roy Villanueva. Diri ko malilim- Shout out sa ak tatay nga nagbe-birthday yana nga adlaw. Nagbe-birthday yana nga adlaw, Ireneo Villanueva, Ireneo Pilito Villanueva sa kanya ika-73 nga kaadlawan. O, kaupay, ano? Oo. Nga happy, happy birthday mo na to. At hello kay Susan Cornico, pwede mag-request song na duyan. Okay, thank you. Oh, good evening kay Yan Ako. Oh, si Payet. Hello, Payet. Oh, kan Mama, kan Rinaldo Asmin, kan Ireneo Villanueva. Sa mga nagbe-birthday yana nga bulan san Agosto. Happy, happy birthday la sa iyo ngatanan, ha? Happy birthday! Magtatagan kamo sin hilawig pa nga kinabuhi. Ngan maupay nga panlawas, ha? Bisan waray tema, yaon tema. Importante, magpasalamat gihapon kita. Ngan an, palakpaki Pati gihapon. Happy, happy birthday sa iyo ngatanan. An pagbati tikang sa Radyo Pilipinas sa 106.1. Ngan tikang gihapon kan DJ Map sa kanya programa Tingog sa Kagabihon. Happy, happy birthday! Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an aton kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Bisan kon kapos an kahimtang, amon la ihahalad, gutiay nga butang, an akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Okay, mao to an birthday song nga ginhahalad ko ngadto sa mga nagbe-birthday. Continue. Sabi pa ni Ian, ako, maupay nga gab-i, DJ Mars. Regard sa mga ngatanan nga mga Calipis and Basista and Yuduko family. Thanks, DJ Maps. Uy, magkakayon kamo sin Grand Union, di ba? An Basista family, Calipis family. Upod gihapon an Yuduko family. Oo. Okay, maupay nga gab-i sa iyo, ha? At magandang gabi kay Ronel Gallo. Oo. Sabi pa ni Ronel Gallo, "Good evening, idol. Paki-shout out man sa anak kan Kaitlyn Rich Gallo." Oh, Kaitlyn. Oo, Rich Gallo. Okay, magandang gabi kay, shout out kay Kaitlyn Rich Gallo. Sabi pa ni Ronel Gallo, ha. Thank you, Ronel Gallo. Si Elsa Aki, oh, good evening, sir. Good evening sa iyo, Elsie Aki, sabi pa niya, no? At sabi pa ni Lynn, magandang gabi kay Lynn Rosales. Shout out naman sa taga Cervantes, sa nanay ko at tatay ko, lalo na sa kapatid ko na sa duty sa simbahan. Pangalan niya ay si Rex Bisorio. Uy, maupay nga gab-i sa iyo, Rex Bisorio. Oo, kapatid ni Lynn Rosales. Wala. Kuya, para sa mga nagbe-birthday na naman. Makanta ko, makanta gihapon si DJ Matt. Para sa nagbe-birthday, ha? Bisan diri birthday, bahala na, hala. Bueno, bueno. Binglad! An tawo sugad san binglad. Diri dayuday an kamutangan. An tawo sugad san binglad, diri dayuday an kamutangan. Tinitipon, tinataltal, mailarom, maibawbaw naman. Ayaw tapon an im kabawbaw, kay an Diyos lamang an gindadayaw. Sugad sin binglad, mailarom naman. Sugad sin binglad, Maibawbaw naman, aanhon ta kay an palad, burubaliskat, diri mapugngan. An limbang-limbang, inuukayan ngatanan nga kapalaran, basi an tawo, waray indigan. Ano na daw sa kalibutan, diri dayuday an kamutangan, an magsurub-on, magtatawa naman, an maglipayon, magtatangis naman. Aanhon ta kay an palad, burubaliskat, diri mapugngan. An limbag-limbag, inuukayan ngatanan nga kapalaran, basi an tawo, waray indigan. Ano na daw sa kalibutan, diri dayuday an kamutangan, an magsurub-on, magtatawa naman, an maglipayon, magtatangis naman. Maupay nga gab-i sa imo tanan, ha, nga mga namamati sini nga estasyon sa 106.1 Radyo Pilipinas. Tingog sa Kagab-ihon. Aanhon ta kay an palad, burubaliskat, diri mapugngan. An limbag-limbag, inuukayan ngatanan nga kapalaran, basi an tawo, waray indigan. Ano na daw sa kalibutan, diri dayuday an kamutangan, an magsurub-on, magtatawa naman, an maglipayon, magtatangis naman. Aanhon ta kay an palad, burubaliskat, diri mapugngan. An limbag-limbag, inuukayan ngatanan nga kapalaran, basi an tawo, waray indigan. Ano na daw sa kalibutan, diri dayuday an kamutangan, an magsurub-on, magtatawa naman, an maglipayon, magtatangis naman, an magsurub-on, magtatawa naman, an maglipayon, magtatangis naman. An tawo sugad sin binglad, amo it. Okay. Mila Diuna. Maupay nga gab-i, ha. Maupay nga patrol dida sa iyo, ha, sa bungto san Bobon. Adi an imo kanta. Nano title sini? Kinabuhi Daw Bukas. Ang kinabuhi daw bukas, nangiyos, nangukadkad, nalulupig. Hello, Castillo, kay Lito Castillo, maupay nga gab-i, Mac. Shout out sa akon umangkon, si Linda Castillo, adi niya, yana na sa Pasig. Pumasyal sa akin. Namamati kami yana. Ay, okay, magandang gabi diyan sa inyo, ha? Diyan sa Pasig, ha? Oh, lalong-lalo na sa kay Linda Castillo. Hello, Linda Castillo. Oo, namamasyal daw. At nakikinig sa programa ni DJ Maps. Oh, sabi pa ni Marilo de la Cruz, "Wow! Kaya pala si Unan luyag sa programa kay baysay ka na kumanta." Ay! Diri sa pag, diri gad man. Oh, adto nautod na lugod. Oh, niyan. Niyan, adto. Adto na si Mamila Yona. Take two. Puro sa mga high-tech. Kahit tala nga pindot, tik. Naliliwat dayon, high-tech ko talaga. Otro, Mamila. Ang kinabuhi daw bukad, nangiyos, namukadkad, nalulupis, nauuga. Tuna ngahaw an magdadara, an gugma ko alibangban. Tinatamlay ngan pahapunan, magdadara sa timanon nga bisan diin ihugpo, bukad ta man an matubo. An kinabuhi daw bukad, namiyos, namukadkad, nalulupis, nauuga. Tuna ngahaw an magdadara, an gugma ko alibangban. Tinatanglay nga pahapunan, magdadara sa tinaron nga bisan diin ihugpo, bukad ta man an matubo. Sanglit kay bukad ta, ayaw hulat sin kauga, di adto na nga masallo san waray tuno nga lawas mo. Garaw tana an gugma, sugo ini ni Bathala kay kanugon san kabata. Aton oras alas 8:55 na sa gab-i, mga kasangkayan. Pamati la kamo sini nga istasyon, ha? Sa 106.1 Radyo Pilipinas. Maupay nga gab-i. Ngan maupay nga patron dida sa bungto san bubon. Adi an iyo kababayan. Adto nga Dudoy nga Torres. Oo. Adi an iya kanta nga Inop. Kaya maupay nga gab-i sa iyo ngatanan. Inop by Dudoy Torres. Ikaw an akon inop nga mapad, sa dughan naghatag kumbad, nagpabilin san akon hunahuna. Ako. Atala. Hello kay Marilyn Cornico Priolo, thank you for watching, ha. At saka magandang gabi kay Kapitan Patrocinio Basista. Diyan sa Barangay Nara, ang kapitan namin diyan sa Barangay Nara. Sabi pa ni Kapitan Patro, Morphy Durian, patugtog naman sa kantang Bakit Kaya. Okay, kopya. Oy, maupay nga gab-i diri sa kabarangay ko sa Barangay Nara. Kan Taki Torres, okay la lang. Nga namamati permi sini nga istasyon. Thank you. Bisan ngain, ikaw an pitik san kasingkasing, ikaw an sulod san hunahuna. Waray iba kundi ikaw lang. At sabi pa ni Marilyn Cornico Priolo, "Good evening, pa-shout out sa Barangay New Rizal, Catarman, sa aking mga pinsan at mga kapatid." Okay, thank you, Marilyn Cornico Priolo. Oh, mga pinsan daw ni Marilyn Cornico Priolo. Shout out dyan sa Barangay New Rizal. Oo. Hello, hello. Maraming salamat. Salamat po sa pagbati. Thank you, Marilyn. An hingyap ko nga an inop maging totoo sa akon pagmata, aada ka. Ungod ngan diri ka. At hello kay Aaron Tam. Hello, good evening. Maupay nga gab-i. Oh, sabi pa ni Aaron Tam, "Good evening, DJ Maps." Maupay liwat nga gab-i sa im, Aaron Tam. Ikaw an sulod san hunahuna. Waray iba kundi ikaw lang. An hingyap ko nga an inop magin totoo sa akon pagmata, aada ka. Ungod ngan diri kay inop ka. Bisan ngain, ikaw an pitik san kasingkasing. Hello kay Rabab. Rabab Britannico, thank you, ha. Waray iba kundi ikaw lang. Raba. Oo. Oh, Salog sa Catarman. Salog sa Catarman. Adto nga Kinsyang Yen an nagkanta sini, ha, mga kasangkayan. Pamatian ta. Salog sa Catarman. Salog sadto sa Catarman. Haligudgud la pagkit-an. Baluto nga imo igtulang. magladayon an basod sini nga salog. Diri gad ini kay uno, kahoy la nga igin-anod, sumampig patigaod. Mao ini an hinungdan san dalan nga nahitimpan, hasta pa an kabablayan sa salog nahimutan. An basod sini nga salog, diri gad ini kay uno, kahoy la nga igin-anod, sumampig patigaod. An istorya san kalagsan, an basod inin tigaman, nga an dayo sa Catarman, may swerte magyayaman, nga an dayo sa Catarman, may swerte magyayaman. Kairo han gugma nga gindayahan mo, kamingaw an pag-usahan ko. Kakulba paglawa, upod adton mga bata, an gugma hadto anay gin-ungara. Kasirom an langit sira kininadlaw, naduyo han pain-og ngan kamingaw. An unos sa dughan, puno hin luha ngan kasakitan, nagbibilin hin sata nga masisirungan. Hain na adton mga ginsandad, hain na adton mga inom, hain na an gugma nga aton gin-ungara. Testigos an langit pati an tuna. Katuksan, kakulbad san dughan, an kamingaw asay gud ako. Hello kay Lia Cagsawa. Good evening, Lia. Kumusta? Okay, sabi pa ni Aaron Tam. Shout out naman, DJ Map, kay Evelyn Pinca at sa mga kag-anak ko dyan sa Barangay Manahaw. Oh, magandang gabi, ha, dyan sa Barangay Manahaw. Okay, shout out dyan sa Barangay Manahaw. Sabi pa ni Aaron Tam. Nadugangan kami. Okay, thank you. And maupay nga gabi. Labi ko nabati san huni. Magandang gabi din kay Jean Galit Bantayan. Thank you, Jean. Kay Joel, sa asawa mo. Magandang gabi kay Raquel de la Cruz de Guzman. Wow. Si Wildflower. At saka magandang gabi kay Lita Castillo. Lita, good evening. Sabi pa niya, magandang gabi dyan sa Barangay Kawayan. Labi na sa akon classmate, si Uning Abuki. O, Uning. Shout out daw sa'yo, sabi ni Lita Castillo. Ngan sa akon kabugtuan, DJ Maps, sino? Si Luz and Fernan Marino, si Ate Lia, and Udik Bautista, si Mano Leo. Oh, labi na gud san akon BFF, si Juby Durias. Oh. Advance Happy Fiesta, Barangay Kawayan. Salamat, DJ Maps. Thank you, Lita Castillo, ha? Oo, malapit na. Apiki na an pista sa Barangay Kawayan, ha? Kaya maupay nga patron sa mga tiabot pa la nga barangay sa karamang kapatronan sini yana nga bulan san Agosto, ha? Pagpuniasan adlaw, pagkalpad san mayap, dinumdom ko ikaw. Pagkalpad san mayap, dinumdom ko ikaw. Broadcasting live from Catarman, Northern Samar. This is TJ Broadcasting Station, 106.1 DYTJ FM, Radyo Pilipinas, ang radyo ng bawat Pilipino. Aton ini! DYTJ FM is an affiliated community FM station to Ides Broadcast Group Incorporated. Broadcasting live from Catarman, Northern Samar, DYTJ FM, Radyo Pilipinas, ang radyo ng bawat Pilipino. Aton ini! 106.1 DYTJ FM. Radyo Pilipinas, ang radyo ng bawat Pinoy. Aton ini. An aton oras alas 9:11 na san gabi, mga kasangkayan. Salamat sa ipagpamati sini nga estasyon. Sa Radyo Pilipinas. Catarman. Ngan kumusta man dida an mga buro-barangay gihapon nga namakakabati man sini nga programa ngan sini nga estasyon? Maupay nga gabi, ha. Thank you very much nga ada kamo permi namamati sini nga estasyon sa 106.1 Radyo Pilipinas. Thank you. Okay, ngadi naman kita sa aton mga text line, sa aton text line number. Nagkatag gihapon sila mga mensahe gihapon sa aton na, sa aton text messages didi, ha. Nga ginpadangat ko man kanina, di ba, nga mga number. Adi, tikang kan 01. DJ Maps. Shoutout ko la si tatay nga adi namamati sa imo programa sa Barangay New Rizal. Okay, thank you, ha. Maupay nga gab-i dida sa Barangay New Rizal, ha. Thank you. Tikang pa kan 19. Bilib, bilib na ak sa imo, DJ Map, kaupay sa imo boses pagkanta. Aw, kana adto. Testing. Bati ko la an akon ate nga adto naghuhugas sa pinggan. Sige la niya pamati. Ah, mao ba? Sige. Thank you, ah. Thank you, thank you. Okay, tikang pa kan 10. Tikang kan 10. Shoutout ko la an akon mga kainom ko yana didi kay namati sa imo programa didi sa Barangay Baybay. Amo. Adto si kuan, adto si Ronron nagparasumsum la, waray pag-inom. Inom gad. Kay may sumsum, siyempre natural. Magsusumsum iton, di ba? Orinas iton an pag-inom. Thank you, ha. Tikang naman kan 26. Oh, di. Shout out ko la akon lola nga si Lola Inyang nga adi namamati nga nagkakape. Sige la niya, haros, kuno na, haros apiki an talinga sa radyo. Ah, mao. Siguro may iton mga tig-edad na, di ba? May beses nga, sa nga diri pa tig-edad, nabubungol na, di ba? Basi maklariks, basi mabatian ko sin maupay an sound nga ginpapatugtog ni DJ Maps. Correct. Okay, tikang naman kan 72. DJ Maps, pwede mag-request kan Rosa Sales? Naglabay nga panahon? Okay, sige. Ipapatugtog ta. Thank you, ha. Mao to. Maganda, maupay nga gab-i kay Boy Salazar. Maupay nga gab-i sa imo, Sir Boy Salazar, ha. Thank you, ha. Thank you sa imo pag-imod ngan pamati sa live streaming sa kan DJ Maps. Sa kanya Facebook page, ha. Thank you, ha. Kumusta ka na? Magandang gabi din kay Alberto Rocha Diniga. O, Alberto, magandang gabi. Kumusta ka na? Oo, kay Patrocinio Basista na an amon kapitan sa Barangay Nara. Thank you, ha, for watching. Okay, kay magandang gabi din kay Wilfredo Dignus. Oo, thank you, ha. Adi na. An request. Maupay gud ini pamatian. An nag-request man sini sa ngaran ni Patrocinio Basista, di ba? Oh. Rockstar. Bakit kaya? Di ba? Bakit? Tagalog, Tagalog tayo ngayon, ha? Okay lang Tagalog. Bakit ka? Bakit ninais makilala? Para man ini sa inyo nga tukar. Para sa iyo nga tanan ini nga tukar, ha? Ngan ini nga programa. Sa aking alaala, araw-gabi. Okay, sabi pa ni Alberta Rocha Diniga, shout out dida sa mga Dinigas at Rochas family. Oo. Sa Barangay Baybay. Ngan sa ak mga kasangkayan dida sa Catarman from Buboy Diniga at Taguig City. Oh, mga Rocha family. Sa mga Dinigas family. Ngan sa mga kasangkayan ni Alberto Rocha Diniga. Hello, hello. Kumusta na daw? Kumusta? Sabi ni Alberta Rocha Diniga, nasa Taguig City. Bakit kaya ako'y umibig at naakit mo pa? Bakit ba sa aking puso? Oh, Alberto Rocha Deniega, sabi pa, request man, Binglad. O, ginkanta ko na kanina. Iba na la, iba. Wow, si John Rambo. My idol. John Rambo sa Mindanao. Kumusta na? Kumbati sa kagab-ihon. Oo, kumbati. Oo, ano, thank you. Kumbati sa kagab-ihon. Tingog sa kagab-ihon. Correct, tama, kumbati nga, no? Tingog, kumbati. Thank you, ha. John Rambo. Kapag ika'y kausap, damdamin ko. Kumbati man sa im, John Rambo. Pati maipahayag. Bakit kaya di magawang sabihin ang nadarama na ika'y iniibig, tanging ikaw walang iba? Bakit kaya ako'y umibig at naakit mo pa? Bakit ba sa aking puso ay ikaw lamang sinta? An aton oras, alas 9:19 na, mga kasangkayan, ha? Mado an Bakit by Rockstar. Run away, and run with. Okay, magandang gabi kay Rosemary Sarmiento. Oo, sabi pa ni Rosemary Sarmiento, "Gandang gabi po, DJ, shout out po kanra Edie Taluntoy, Renny, nag-iinom sira tuba." Yana didi sa balay ni Rosemary Sarmiento sa Balod, Barangay Macagtas. O, matan ko pa daw. Damo nag-irignom, eh. Damo nag-irignom tungod kay namamati kay DJ Maps sa kanya programa, Tingog sa Kagabihon. Pamati la kamo, okay? Doon ko nakilala an akon hinigugma. Run away, kaupay pamasyadahan, kay kapresko san hangin, kay ligid san kadagatan. Run away. Para sa nag-irignom, dangaw-dangaw. Okay. Anano man, anano nga maaram. Hello! Maupay nga gab-i sa im, Elma Madyaw Ramilo Aleria. Nagsusobra. Excited. Hello, Elma Madyaw Aleria. Thank you for watching. Kumusta ka na? Namatrong ka? Ako waray. An naglabay nga mga panahon. Okay, magandang gabi din kay Mili Palyuk. Urog an akatis. Maupay nga gab-i si Mili Palyuk. Thank you, ha. Higugma. At saka magandang gabi kay Annalyn Infante. Thank you, Infante. Hi. Hi din sa'yo. Thank you, ha. Nga naruruyag ka sa akon. Sadto gad la. Pag-aanhon ta man, kay may asawa ka naman. Maulait. Kun padudumdumon an naglabay nga mga panahon, urog an akalisan, kay ikaw higugmahon. Hello, sabi pa ni Annalyn Infante. Binabati niya diyan sa Sitio Banihit. Oo. Maupay nga gab-i dida sa Sitio Banihit, ha. Binabati kam kuno ni Annalyn Infante. Hello, hello. Diyan sa Sitio Banihit. Naghanap ak sin iba. Siring ko pa kanina, san ako hinaruruyag pa. Pagkita san imo asawa, ayaw la kasina. Diri gad. Uya sa katre, paulna sa sugbong, ngan suro sakmaka. Tikang sa may pusod, sukla ngan dangawa, ngan harapi-hapa. Di na mag-iisog, di na mag-iisog. Magtatawa na la. Wow. Kun gin-iisgan ka san imo asawa, oo nga, eh, ayaw la kasina. Thank you, Aaron, ha? Aaron time. Ganda naman ang awit mo, DJ Maps. I love to hear that song. Sa sugbong. Oh, talaga lang, ha? Thank you, ha? Sakmaka. Tikang sa may pusod, sukla ngan dangawa, ngan harapi-hapa. Di na mag-iisog, di na mag-iisog. Magtatawa na la. Tikang man ta sa may pusod, dangawa, tipawpaw. Aw. Kun may ka madamdam, ayaw paghimaraw. Kay mao na iton, yana an ak kalipayan. Labi kun im hatkan an puno san paa, nadugang pagtawag. An aton oras, alas 9:26 na, mga kasangkayan. Puno san paa. Okay. Nadugang pagtawag. Okay, sabi pa ni Rosemary Sarmiento. Sabi pa ni Rosemary Sarmiento, shout out sa BHW sa Barangay Macagtas. Si Rima, Junalyn, Violet, Violito, ngan Imelda. Pipay, Aquilina, Melanie, Karaig, Badoy, Alan, Mendibil, Lisil, basta tanan nga mga BHW sa Barangay Macagtas, an mga naka-top numbers, top numbers call on the air, suwa agad. Oh. Okay. An mga top numbers call on the air or suwa, ngadto liwat sa amon technician, Ma'am Analisa Carias, watching you, DJ. Salamat sa pagbasa. Oh, thank you, ha. Rosemary, ha. Lalong-lalo na sa mga BHW diyan sa Barangay Macagtas, ha. Si, lalong-lalo na kay Rima, Junalyn, Violeta, Violito, Violet, duha nga, to nga Imelda. Oh, kan Violet tulo. Tapos, duha nga Imelda. To nga, oh. Pipay, Angelina, Melanie, Karig, o Karaig, Badoy, Alan, Mendibil, Lisil, basta tanan nga mga BHW sa Barangay Macagtas. Okay? Ginklaro ko la kay basi ma-perfect ni DJ Maps an mga ngaran, okay? Present. Thank you, ha. Thank you, Rosemary Sarmiento, ha. Lalong-lalo na sa aton kapitan nida, si Kapitana Beatriz Amandi, ngan mga barangay kagawad, happy na kamo, mga BHW, mga barangay tanod, dida sa Barangay Macagtas. Maupay na la nga gab-i sa iyo ngatanan. Thank you. Okay, sabi pa ni Aaron Tam, DJ Maps, pa-greet naman pala sa pinsan ko na si Diana Sorio. Hello, Diana Sorio. Sabi ni Aaron Tam. At saka Wilfredo Dignos, magandang gabi. Maupay nga gabi, boss. Ako si Freddy D. Carias. Taga Kaligang ak. Adi ak sa Cavite. Dasma. Sa iyo ak nga permi namamati sa imo programa. Harana, sa iyo nga traffic enforcer unit ako karuyag nga igahandog kan Mano Uti Gahana nga nagkanta sa Feeling Mo by Bing Rodrigo. Salamat, boss. Mao ba? Yan. Ginsalikway, waray na daw katapos an mga pag-antos. Okay, Wilfredo Dignos, thank you, ah. Sanglit daw inukbo na la an kamatayon, waray ko inawinan nga bisan sin-o pa man an matam-is ko la sa kinabuhi, nalumos la san puros luha. An matam-is ko la sa kinabuhi, nalumos la sin puros luha. Okay. Wilfredo Dignos, adi na, sa Feeling Mo. Iginahandog ko nini kan Mano Uti Gahana. Oh, sa Feeling Mo. By Bing Rodrigo. Salamat, ha. Wilfredo Dignos. Lalong-lalo na sa nimo kan Mano Uti. Nagsimula ang Gahana. Buhay. Mano Uti Gahana, para sa imo ini. Bag-o ni Wilfredo Dignos. Mo ako. Nga, okay, thank you, ha. Ang lahat ng aking pangarap natupad na dahil sa'yo. Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay merong buhay. Sa piling mo'y di ako nag-isa. Ang langit ay abot-kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay merong buhay. Sa piling mo'y di ako nag-iisa. Ang langit ay abot-kamay kapag kapiling ka, sinta. Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot-kamay kapag aton oras, alas 9:35 na sa gabi, mga kasangkayan. Salamat sa pagpamati pirmi sini nga estasyon, ha, sa 106.1 Radyo Pilipinas, ang radyo ng bawat Pinoy. Aton ini. Okay, sabi pa ni Rosemary Sarmiento, ngadto liwat sa Barangay Sumuhi, sa akon mga kag-anak. Shout out sa mga Lubino family, Durom family, Sarmiento family, Hernandez family, and Castillo family. Salamat. Ganda ng mga tugtog mo, DJ. Oo. Thank you, ha. Rosemary Sarmiento, thank you din sa panonood at pagsuporta dito sa estasyon na ito, ha. Thank you very much. Okay, thank you. Okay, mayroon pa si Rosemary Sarmiento, pakitugtog man kahit maputi na ang buhok ko. Okay. Diri ko malilimtan, bisan san-o pa man. Kun ako nagsasayua, sarang hiya akon kadtuan. Akon mga problema, doon ko nalilimtan. Kapresko san hangin, tambal sa kag-ul-anan. Di ko malilimtan. Runway, kaupay pamasyadahan, kay kapresko san hangin, kay ligid san kadagatan. Runway, an runway san Catarman, diri ko malilimtan, bisan san-o pa man. Kahit maputi na ang buhok ko, patuloy pa rin tayo magmamahal. An aton oras, alas 9:37 na, mga kasangkayan. Ako'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Correct. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Tingog sa kagab-ihon. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. oras, alas 9:41 na, mga kasangkayan. Apiki na kita mahuman, ano? Oh, alas 10 la kita tubtob. Continuous. Ay na. Adi, Balod sa Kapalaran. Maupay nga gab-i, mga Camposano family. Balod sa kapalaran, uno na. Sa imo kanato pagdakma. Okay, thank you din, Rosemaria Sarmiento. Salamat. Sabay tayo sa mga himawao. Tagalog, kuan, Rosemary. Balod sa kapalaran, sa imo kanato pagdakma. Nalisan ako ug nahibalo, sabay balod sa mga himawaon nga tawo. Pagtabangis gayod sa akon kinangatan. Okay, thank you, Aaron Tam. Laos na ginpatlaw. At saka magandang gabi sa iyo, ha, Aaron Tam. Okay, maupay nga gab-i kay Narisa Daylan Cabao. Si beautiful. Thank you, Narisa. Thank you for watching, ah. Maupay nga gab-i sa imo. Ngan sa imo gihapon kabataan, ngan sa imo asawa gihapon. Maupay nga gab-i. Pagkabangis kayo sa akon kinangatan, laos nga aking paglaom, gumos maging tanan. Gikatug-an ko na. Uning Abuki. Maupay nga gab-i sa imo, Uning Abuki, ha. Diri sa Barangay Kawayan. Ako, ug nga kanimo da, inay sakupon mo, kining kibati ko. Mipahiyom ka la, ug mipahilayo. Kon daw sa kasingkasing mo, may dapit man ako. Pakita kahayagan, mga pangandoy ko. Limsik paglaom, ako, may katap ka man. Pag-asa pagduman mo, wara na an tanan. Ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaw ko, ako ikaw. Linsik kaluoy nga makabahi sa mga luha ko. Kon ugali sa gugma ko, may katahap ka man. Para sa paghuman mo, wala nang tanan. Ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaw ako, ikaw nga batalan. An aton oras alas 9:48 na san gabi, mga kasangkayan. 12 minutos na la para mag-alas 10 san gabi. Adi na la. Para sa iyo ngatanan, sa mga namamati, nga ada man sa tagsa-tagsa nira nga panimalay. Ay man kami nga barangay nakakabati sini nga estasyon sa 106.1 Radyo Pilipinas. Adi para ini sa iyo nga kanta, makanta na si DJ Max para gud sa iyo ngatanan. Lalong-lalo na sa mga nanonood at nakikinig sa ating live streaming, magandang gabi. Ito na po ang kanta ni DJ Max para sa inyo, ah. Okay, thank you, ah. Basuni ko sa dugan? Oo, basuni ko sa dugan. Sige. Basuni ko sa dugan. Basuni ko sa dugan. Arantuson, tinipigan. Wow. Ay, an magsalit sa ugma, kung lubong kalipayan. An magkalit nga pala sa inaghatag sin kasangdan. Bunyag san kapalaran, pagtitipigan, hinumduman. Basuni ko sa dughan, arantuson, tinipigan. Kay an langit san gugma, kung lubong kalipayan. An magkalit nga pala, siya'y naghatag sin kasamdan. Bunyag san kapalaran, pagtitipigan, hinumduman. Di ko igpapatambal, bisan mangutngot adton ginultay. Karuyag ko magbilin, dagko nga ulat, basi tigamay. Nagkalit nga bala sa naghatag sin kasamdan. Punyal san kapalaran, pagtitipigan, hinumduman. Tunog san kasingkasing, an kangutngot nagpabilin. Nag-antos an kanunay sa kasakit san kamingaw. An magkalit nga bala sa naghatag sin kasamdan. Punyal san kapalaran, pagtitipigan, hinumduman. Di ko igpapatambal, bisan mangutngot adton binuta. Karuyag ko magbilin, dagko nga ulan, basi tigaman. An magkalit nga bala sa naghatag hin kasamdan. Punyal san kapalaran, pagtitipigan, hinumduman. Punyal san kapalaran, pagtitipigan, hinumduman. Mao adto an kanta. Okay. Thank you, ha. Thank you, thank you, thank you. Bueno, mga kasangkayan, tubtob la unta kita dinhi han aton programa. Adi pa man kita buwas, ha, nga gab-i. Sino, sino, ha, kan sino pa dinhi? Ana, maraming, maraming salamat po sa nanonood at nakikinig sa ating live streaming, ha. Thank you very much. Bukas ulit ng gabi. Mayroon pa bukas. At sa mga nakikinig sa kanilang bahay diyan sa barangay, sa mga buro-barangay gihapon dinhi sa Catarman, maupay na la nga gab-i sa imo tanan. Thank you, ha. Sa iyo pagpamati sini nga estasyon ngan sini nga programa, Tingog sa Kagabihon. Thank you very much. Doon ko nalilimtan, kaprisko san hangin. Ngan an iyo gihapon ginkaupod sini nga programa, si DJ Maps. Thank you. An runway sa Catarman, di ko malilimtan. Runway, kaupay pamasyadahan. Okay, thank you. Tomorrow again. May kaprisko.